Nóile ítar maar háñça dóri felim mui. Tui more aijjó no sinós, maasuda, Nur Kamailla maasuda, e dhandi maasuda, tor maar háñça dóri felim mui. Tor maar háñça dóri felim. Báiyain, añár duc gán ki accíl de? Añár husúri ki? Háfes Yasinore modot goijjúm hoiyé dé ri. Háfes Yasinore modot goijjúm hoiyé dé, yíanolla bóli ottór gail. Añáre tó buzái hoi faitto. Aijja lóti video bana bon gorí diyum bái. Eggúa báiye duicó modot goijjúm hoilé tó ediggín gali fúna foré. Hói Nur Kamal, ítalla thiañ no lage, no lagibó, híte tuáñgor maincór fua, hítalla thiañ no tulis, ítalla thiañ no dis. Endilla hoitó tó añí buzí faittám, añár monore añí buzí di faittám. Híyanolla bóli edún gail, edún gail diya foré. Goribore modot goijjúm hoiyé dé, yíanolla bóli añáttu edún gail fúna foijjé diya. E héça sudir atkara maasuda. Tó báiyain, arekká hotá hoói de, aijja modot goijjúm hoiyé dé, yíanolla gail fúni dóti kile, ar tui honó uggúa gorib, sókor faní fúzai no tákibo. Yíanolla hanir dai, ar kessú loi hanir dai no, ar gorib gánalla añáttu beci muhabbot. Aijja endilla maincór zoriya goribore tó maincé modot no goríbo de kiyólla, modot goríle gail fúna foré bazi ól. Tarfore hoódde endilla maincór hotá no fúinno onora, ó de ar gorib gánare ze zontú fare entú modot goríba báiyain. Añí gorib accílam, étolla añáttu goribolla beci muhabbot. Gorib gánna bái, endilla video aiccé, onora share gorí diba, ar goribore modot goríba. Endilla, ei Saudi Arabot táke de bóle Yusuf bóle nam. Ei Yusufor hotá fúni tuáñra goribore fit no diyo bái, goribor dua loiyo. Báiyain, só onora, añári honnúa. Uggúa Saudi Arabot manúic dekkó niya, añári Saudi Arabor modé zibar nam Yusuf bóli hoilé Saudi Arabor maincé bekkúne sine. Saudi Arabor modé uggúa endilla gom manúic nái de, ebá ebáre buz diya no asé, galagali no goríbolla mana gorí no faredde. Uggúa gorib báiyore aijja añáttun ebá ebálla gail fúna no foré. Ar oinno goribore modot gorá zaibo né? Onora hoóse comment box ot lekí de, ebá onora hámaka. Aijja lóti añí kintu video no banaiyum. Gail fúni fúni fottí video bana foribó né ki? Hodún duk gori asé añára koumor. Ikkáttu ikkáttu hóbora hóbori aniyóre onora dahái de. Aijja yíanolla bóli gail fúna foré. Onora só yá ID dekkó niya. E ID beiya. Hondilla sára bái sára gail ókkol der. Ó, Yasin, Háfes Yasin tuañ gorí di. No bóle Háfes Yasin óile modot no laibo, oinno goribore de. Endilla hoi faitto to. Endilla bura ar galali gorí ar maincóre buz di fare né ki? Arekkán onora hoó só bái. Honódin honó uggúa insanore galagali gorí ar gom gorí faitto asé né, endilla kitabot asé né? Maincóre buzáile insaf mone de, cúndor gorí buzáito añí monore buz di faittám. Kúb beci duk faiyí bái en dilor modé. Kiyólla ek báiyore modot goríyum hoiyé de yíanolla bóli tó duk gail fúna foré de dekíle. Emottú báfo na, añára hoçé zargói de, añára koum din din bura fotót zargói de be asé de. Bála fotór modé honikka no aiyér. Video bec bec gorí share goró. Ze bái ói añáre gail diyé, íbar hañsé foijjonto foóñsai fair. Añí noóile onorattún dabi loiyum. Ar video aijja lóti añí no banaiyum, onora hoiccé ar video beci share no goró de dekíle. Video híba share gorí, bái híbattún Allah amottú hotá hoi aá foribó. Bái híbare tuáñra lombor di call gorí buz do. Gail no diyo, añí honó gail dito hoiddé no onorare. Bái híbare buz do. Gail no diyo bái, gail dile gom no. Kúb beci duk faiyí bái en dilor modé. Añí onorattún comment box ot mui zani sai, zainte sai, comment goríba de ki, bái híbare foóñsai ki no foóñsai video íba. Like share gorá no foré, sirif share goríba de video íba, bái híbare héçe foijjonto foóñsai fair.